recibiendo a mi hermanito Guayna. Bienvenido de Puerto Rico. Welcome to Miami, man. Gracias. Vivo mi primera vez en Miami, American Airlines Arena, son más contentos no puedo estar. Gracias a Alex Sensation por la oportunidad y vinimos a ponerla a rebotar. Ya estoy viendo dónde me voy a encaramar. Ya me dieron permiso para treparme por algunos sitios, así que tenemos sorpresitas. Tírense para acá, pueden faltar. Como lo mueve ese muchacho, Pam, pam. metiéndole el dembow en que se bota. ¿Qué? Y yo posteo aquí con estas notas, la miro y rebota, rebota, rebota y rebota. Guayna. Yes, sir.